មានសំណួរជាច្រើនបានសាកសួរមកខ្ញុំគណៈអាត្មាភាពដូចជាសំណួររបស់លោក David David Sey នេះគាត់សួរជាភាសាអង់គ្លេសមកណាមកសាកអានបន្តិចចាស់ Dear លោកគ្រូសានសុជា I would like you to explain to people regarding Kamvyasana claim that it is a waste of time about Phyombin. His claim is insulting to Buddhist community, especially Khmer people. Please provide the public education regarding hell and how it related to this Phyombin event. គាត់សួរចង់ឲ្យខ្ញុំកណាត្មាពន្យល់ដូចជាលោកខំវិស្នាគាត់បានអះអាងថាវាជាការចំណាយពេលវេលាអត់ប្រយោជន៍ស្ដីអំពីបុណ្យភ្ជុំបិណ្ឌគាត់បានអះអាងឬតវ៉ាទៀតថាដែលធ្វើបែបនេះគឺកំពុងតែធ្វើឲ្យអាម៉ាស់មុខចំពោះសហគមន៍អ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាជាពិសេសគឺសង្គមឬជាកូនខ្មែរតែម្ដងសូមព្រះអង្គជួយពន្យល់បកស្រាយអប់រំជាសាធារណៈស្ដីអំពីនរកហើយនឹងរបៀបប្រព័ន្ធដែលតាក់ទងទៅនឹងពិធីបុណ្យភ្ជុំបិណ្ឌនេះសំណួរលើកឡើងអំពីបុណ្យភ្ជុំបិណ្ឌភ្ជុំបិណ្ឌកាន់បិណ្ឌបុណ្យភ្ជុំបិណ្ឌកាន់បិណ្ឌនេះมันមានអ្វីអាក្រក់ទេវាជាបុណ្យជាតិរបស់ខ្មែរយើងទៅហើយប៉ុន្តែគ្រាន់ថានៅក្នុងកម្មវិធីខ្លះក្នុងបុណ្យនោះវិញមានបញ្ហាអញ្ចឹងអាត្មាក៏ធ្លាប់ស្ដាប់ឮលោកខំវិស្នាគាត់និយាយដែរអាត្មាគ្រាន់តែមិនបកស្រាយថាគាត់និយាយមិនទេគ្រាន់តែថាចំណុចមួយចំនួនដែលគាត់លើកឡើងហ្នឹងអាចយកជាគតិបានមានន័យថាគាត់និយាយត្រូវព្រះភិក្ខុច្រើនប៉ុន្តែចំណុចផ្សេងពីហ្នឹងពាក់ព័ន្ធនឹងនរកប្រែតអីជាដើមនោះអាហ្នឹងយើងត្រូវសិក្សាបន្ថែមទៀតប៉ុន្តែបើនិយាយត្រឹមតែបោះបាយបិណ្ឌហ្នឹងអាត្មាគិតថាគាត់និយាយត្រូវហើយបុណ្យកាន់បិណ្ឌភ្ជុំបិណ្ឌនេះដែលយើងមិនមែនមានតែការបោះបាយបិណ្ឌមួយទេបោះបាយបិណ្ឌគឺជាកម្មវិធីមួយក្នុងពិធីបុណ្យភ្ជុំបិណ្ឌកាន់បិណ្ឌនោះតែប៉ុណ្ណោះទេបើនិយាយតែពីបុណ្យភ្ជុំបិណ្ឌកាន់បិណ្ឌវាមានខុសហើយនឹងត្រូវយើងថាខុសទាំងអស់ក៏មិនបានថាត្រូវទាំងអស់ក៏មិនបានពីព្រោះពាក្យថាប្រពៃណីមិនមែនជាធម៌វិន័យទេប្រពៃណីគឺជាការយល់ឃើញរបស់ជនជាតិនីមួយៗបង្កើតឡើងហើយដោយសារជនជាតិនីមួយៗមានសាសនាប្រចាំប្រទេសរបស់ខ្លួនក៏ធ្វើឲ្យពិធីបុណ្យនោះស្របតាមសាសនាដែលខ្លួនគោរពពិធីបុណ្យកាន់បិណ្ឌជាប្រពៃណីជាតិខ្មែរសុទ្ធតែម្ដងហើយដែលមានពុទ្ធនិយមនៅក្នុងប្រទេសដទៃមិនមានទេបង្កើតឡើងដោយប្រជាជាតិខ្មែរយើងប៉ុន្តែនៅក្នុងនោះក៏មានប្រពៃណីខ្លះដែលយើងគួរតែពិចារណានៅក្នុងបុណ្យកាន់បិណ្ឌមានគោលបំណងច្រើនបើយើងសិក្សាអំពីប្រវត្តិនៃបុណ្យភ្ជុំបិណ្ឌកាន់បិណ្ឌហ្នឹងនៃដោយត្រង់ម្យ៉ាងគឺជាការឧបត្ថម្ភចង្ហាន់ព្រះសង្ឃហ្នឹងតែម្ដងដោយមានតំណារឿងជាឧទាហរណ៍លោកសិក្សាមិនមែនលោកមិនសិក្សាទេណាអ្នកបង្កើតកម្មវិធីបុណ្យមិនមែនមនុស្សល្ងង់ទេបើល្ងង់មិនអាចធ្វើទៅជាការអប់រំមនុស្សបានទេហើយក៏មិនអាចធ្វើទៅជាប្រពៃណីជាតិបានដែរដូចជារឿងកូនបរិជា3អង្គដែលឧបត្ថម្ភព្រះសង្ឃចំនួន3ខែក្នុងចូលវស្សាដោយយល់ឃើញថាក្នុងវស្សានឹងលោកប្របាក់ដើបិណ្ឌលុះហើយក៏ដាក់វេនគ្នាធ្វើបុណ្យឧបត្ថម្ភបច្ច័យ4ព្រះសង្ឃឧបត្ថម្ភចង្ហាន់ចឹងទៅហ្នឹងគោលដៅត្រង់មកអីដល់ខ្មែរយើងសិក្សាឃើញរឿងអញ្ចឹងក៏នាំគ្នាដាក់វេនឧបត្ថម្ភចង្ហាន់ព្រះសង្ឃដូចគ្នាចឹងដែរតែយើងទៅ3ខែវាមិនរួចបានកន្លះខែហ្នឹងនឹងដែលបុណ្យកាន់បិណ្ឌហ្នឹងបុណ្យកាន់បាយបណ្ឌិតបែរតដុំបាយយកបាយទៅប្រគេនលោកដាក់វេនគ្នានិយាយចំចំស្រួលស្រួលងាយស្ដាប់ប៉ុន្តែអ្វីវាមានក្បាច់វាទៅត្រង់ត្រង់ហ្មងវាមិនសូវទេវាត្រូវមានក្បាច់មានក្បោមានពិធីនេះមានពិធីនោះហើយមិនចាំបាច់យើងកាលនោះត្រូវបង្កើតឲ្យមានប្រពៃណីឲ្យមានស្អីស្អីអញ្ចឹងជាតិនីមួយនីមួយអត់មានប្រពៃណីទប់ស្កាត់ទេវាពិបាកដែរវប្បធម៌បរទេសខ្លះវាចូលលុយលុកដូចហល់ថ្ងៃយើងដឹងហ៎យើងប្រពៃណីយើងប៉ុណ្ណឹងនៅតែយើងកាន់ប៉ុណ្ណឹងហើយខួរក្បាលយើងនៅតែមិនចេះស្រឡាញ់ប្រពៃណីខ្លួនឯងនៅតែប្រពៃណីគេចូលលុកលុយខួរក្បាលយើងបានហ្នឹងរឿងអត់ប្រយោជន៍ហ្នឹងច្រើនណាស់ដូចប្រពៃណីចិនប្រពៃណីយួនអីចូលមកសែននេះសែននោះមកកកកដីហ្នឹងដោយសារគេចូលមកអញ្ចឹងស្អីស្អីក៏ត្រូវការប្រកួតប្រជែងដែរ
chẳng bàn chỉ trâu bằng cao ở bên đây ở miền Bắc Thổ ở miền Tây sầm co thay chỉ ắt tạ sinh nhãn đập bọc luôn cây bị ca ở bờ thâm chừng hành bờ sông nâng ấy cất bằng cao ra cam bị thi ở bờ rồng đập nông đằng chỉ phừ nâng bằng cao cam bị thi sốt bà ra phổ vẹt sốt vô tập bờ riêng mong nước nghe thế là sốt chỉ bọt ở bờ ruộng chẳng tới bờ lư vô tới bờ chầm vì nè đập bị con nâng họ đỏ sốt chẳng tới mà nước vừa sốt tàu vọt tiệt cất có bằng cá bị thi bỏ bài bẩn chỉ mũi nâng với miên chẳng nghe cô bẩm non bỏ quạt ôi tụ bỏ bài bẩn là thà prai thay màu chẳng tờ đó tư tư rương chùm nênh nữa với mình chùm nênh rương bỏ bài bẩn nó chùm nênh rương ban tôi riêng thua nâng ấy ban tôi che bà ra bộ vệ sâu nâng ấy nâng với chỉ bẩm non bứt bỏ quạt nó còn là dân với mình vô lần chẳng mình vô lần chẳng về tư chế thà tụ bỏ hỏi không hỏi mình tên mọn đó hay hai đấy ban chưa thử bỏ về môn phứ thà có mọi khát cả nghĩa ban chỉ vừa sáng sốt mong buồn lắm lỗ lang sốt á hay bây giờ tụ bỏ về ngay với khát ca nghĩa là khai nóng tụ bỏ về nâng tư đạp lột sốt và ra bộ vệ sốt và đa chân tức ở vị trẻ đăng rương thưa ấy vị nia thưa ni vị nia vị nia chia pi sự đây vị nia tức với chấm ra này hay bên là vị thị bỏ nó cũng về mềm men bỏ là hốt đo tụ bỏ họp tao họp của chê chân đây tỉnh tua chứ này tỉnh tua còn ta chỉ cách còn ta chỉ là mất rùa chân tư còn tay dân châu mình đo bầm nón người dân thay chặt chăng cháo nẹt thưa tới cháo dân mình vô bị bầm nón cha có thưa sơ từ miền cao ấp rum hay lâu dân mình thầm tập bọt thầm đá bọt soi pin tập vót anh ấy để kho thưa bay bị bon can bắn xuống bắn tới chứ vì thi ấy từng ao dân mơ tới được cháo đôi là ngon cái này tam bất dân là ngon thì dân vô châu từ đó là cầm nứt bọt bọt bẹ bọt thôi dân về mình đo rồi thì họ đôi chỉ bài liệt bài liệt anh chẳng chấm nay để thả nắng chấm nay liệt chẳng sợ ao hay nó bọn ta chỉ bị thí đầm bay bẩn dồn, bài liệt về để hai sọc tụ cọp, anh chẳng có bài liệt, bên đây cầm đứt bọc con nó mềm, ao dương trâm tập bài liệt chỉ bảo bay này chỉ say bẩn nắng nè, cọt trong bẩn dồn nó không nóng nắng cọt sắc xa, sắc nhẹ sắc xa mà bạc cạn chẳng cả, cọt sắc xa, vì bảo vát rương bảo là hòn khla lục, quay bị cha rồi nè thôi để bảo ăn xua mà nêu test xa, nè nơi tin đi nè bị cha na khơi nhàng nè. Lúc cha na thắng khi ông bỏ ăn nói tin đi vì cha na đắc nông song xa rồi vót nấy cả đại slap cả đại slap và sân bá cha ăn về mình rồi liệt thế và quạt gì liệt bài so priết đội liệt lớp phản đại chẳng chẳng cả đại liệt những ơi mà nốt cao sự đây sừng về thả đò rạp nè mình toàn ở cam thế mình toàn ở kỳ lệ thế toàn là hai viên đường năm từ căn phục tham ấy tiệt cả slap nó không phản đại nấy đôi chỉ liệt nó lớp phản đại nín chẳng nên chỉ ca bẩn dồn là bỏ còn chắc mà cha không mau cái ok nên cái ao che hai đứa nó bị dồn mà nữa còn ta lông đăng như ấy thôi ở bộ bay này không ai nó với tôi chỉ áp on đấy tôi cứ mơ nghe mê nó ngay bỏ là tôi mơ nghe mê nó dân thôi tám bên tay dân ọt dồn tay bởi dân dồn với lo đó hay cua tôi thôi to tôi tiện nó ngay bởi dồn cua tôi thở vì pro với miền này nó không nắng bẩn dồn nó không nắng họ riêng đại cả không mọt anh chàng đại cả không mọt rồi đó bằng cà bẹ smooth sốt bạc tiệt thả sôm bay thì lôi rư bạc cạn để kê vô đạn được không mọt vô tư mình ban đòi tiếng toát trâu nâu đây rót lơ phai đây cái đấy nâng bình vô mà nơi rô thay công prăng lâm môm lộp luôn hô lâm môm bê prăng lâm môm tớ chạy kê chạy anh khá tớ cùng là hốt đó chọn đó phần nó tớ ngọp tớ vô tư bán ấy có bởi vô lần chê tại bởi dương đạn thả đạn cạn tông mọt ở tớ chạy tam lớp ảnh nâng khó bùm non khót khốt áp on đó quạt tiệt chương bị thi mơ đòi phần ấy vì mình lo mơ tê chuyên ca vận tay bởi dân chỗ tôi đang ở tận ấy ai thà ô nẹ bằng ca nâng mềm được là nguồn nghề mà được che tả nẹ ọp và cái khang vô này mất tự vô mà ọp rung chăng ạ hay để chăm bách ở miền bị thi ở miền xây khla nâng á cứ đầm bay bạc cốt bạc trên chỉ môi nâng vấp bạc thô bò là tê phong đơn chăng về trâu miền bạc bay nây về miền để mất tự rụp sầm mẹp mơ đôi chỉ ca thôi ca mà than anh chẳng đó tam bứt nó bộ bản nhà chờ nó với một bạch trăm bạch trâu ca xây thằng ó còn tới đây xa bản nhà nó với tuân sái trâu miên bị mật ruột thì họ đôi chỉ cho là bàn đặc cả nó lúc ót sâu chà là thì từ bốn ông ơi cần sai mua vô tới chuột mục tới mơ mơ tới có khơi thấy cái sai nhưng toàn chuột với lọ đôi chuột tới có cực kịch chẳng là quay quay với mình xa tới ruột cài nó với chân với miên ảnh đi mật ruột chẳng chúng à ca chậm nay nâng á bao việc xong tư nâng ca chậm nay cua tay chậm nay rồi thì họ được lia chăng vì mình thay vào mà này person bờ prai từ hai việc ban đôi chậm nuốt mau nô ca bình vô là xong sọp muối việc cua tay chậm nay bao bài bánh chăng đây
nâng à dùng bom tinh tôi chứ không bỏ sờn đó vấn đề bờ bờ ca chấm nai thôi chẳng hay ban bổn môn mà nước vô mà ập rung ở vô làm pi para phù vẽ sâu nâng à vì mình chỉ pành hại thế chấm nai đó vấn đề dùng chấm nai sờn chẳng đang sờn á tinh sẽ phật mà ngay anh đi được là khai được khai chấm nai vấn đề chưa dùng phật sẽ hỏi ngay nó khai chấm nai phong mà kẹ ó nó chẳng ca chấm nai được xong sờn nam mối oi tuyệt đôi chấm đồ bàn món được ca ập rung đó là ó chấm nai tôi mình sẽ bàn tay cái này lôi chậm nay hơi tới với bằng cá tệ mịch hà tự thể bàn thay em tiệt hơi có kịch vọt bình chẳng thể chẳng bàn thay dương bẩm bật liêm tại mặt đòn nữa việc miên bị nè prom tam dương nữa thì bằng còn thay bởi dương bình vô lại xong sọp ở việc khơi ta bị giói việc thật nơi trăng na nên à hãy bảo vệ bảo rõ dương còn bên ở dương vô bài tụ cho từng cái tàu từng cái chơi từng là ấy chẳng thể bình tích bình tôi tuyệt xa còn vô khơi rương mà giang tiết miên nó không và dân cả ra miệt đa và nạp và sau ấy dạ khả sang dốt nâng xung đầy một bí bộ phụ sát prae khla à sô rồi cài khla đa lứt đa ấy ở bọn chân chân bản bí thi nâng có thơ chân tư hay thơ nâng tiết sáu đầm bay ở việc tư chi bộ bầy nấy ở tư chi sấy để thắt nẹ tiệ chật mà nữ ôi mà vót hay tư bầm phót cột vô mà ọp rùm tập bần nâng ảnh tế bơ mình bán phát đo ca ọp rùm thế mạch màu thế chân mạch màn dây bí bí cả lẹ à, chân mà kia sư ta cua thơ ớt bơ mà nữ vô đăng tầng ơ hay thơ mà th tại vì nơi miền mà nước là ngôn chờn nếu ở trên chờn miền bị thi nâng đầm bay tiệt chật mà nước ỏi máu thưa từ thưa hơi năm mà nước từng ỏi nâng ỏi từ đáp ỏi từ riêng tìm phật riêng che ó anh nâng còn lẽ bằng chào tiệt từ bởi mà nước che máu được luôn ai che mở đáp thua che ấy cọt còn bạch bạc cả cam bị thi chăng chăng đây chăng bị thi đã sầm khăn bồng phật để cọt bằng cả bị thi nấy bị thi nô nâng cứ đầm bay ỏi mà nước máu vắt để còn nói thế hay trong cái đó cứ ca ọp rốm ca bồng riêng ca bẩn dồn nên đôi chia cọt vô là bay về chia prey về châu nam châu ấy một đạo vọt chẳng hết đấy mình thôi chẳng tháp bao mình thôi chẳng mình nước về mình màu mình hao màu thì mà đóng về mình nghĩ màu hay màu hay đầm bay ấy tìm mới được xa nữa mà rồi đoạn nó tục phong hay mình giang tiếp pe để mình nuôi màu nắng nay nom chiều cà phê về ly nay nom về vô bị bon bị ba bị chân tư nên hay bữa than nom tới màu rom tới một bạch đôi bạch đôi ấy nó để rom cặp kia nó vì ở bây giờ ấy sao thì mong bây giờ vô mau cứ tờ rom hay ở bàn ở đâu mà sao nô vẫn tham chia lời sờ rộp sờ nuôi chia ra bên là sờ nuôi mối này thế sờ nuôi chia ra sùa thà tờ bài bắn được viên không cầm pi ở thà viên không cầm pi tờ bài ba chẳng cho ai đường prai đại việt đa lực đa ấy nó về mền tại prai không ai prai chân prai du này thế bịa thập prai không miền chun chiết ấy thế hay việc đào lật chăng ba bậc cam bê tầm râu ơi từ là hàm chăng về men sầm ráp để khai chung thấy bình chăng bỏ cơn chăng mình bỏ cơn chăng chăng mình bực mình mà bị yểu nhận nhôm để máu nó cất phai còn mình khơi vọt ní bỏ bài bần chăng mà bị yểu bị nâng thà phục vụ cầm nợ nâng quyền chăng nâng ngày dương mình thưa bị thi bỏ bài bắn con tay dương đôi tập bỏ tờ đài nấu bê trong cái đó dương liên chan liên ấy chạ chao từ tận đây tận nè nâng còn đằng thà phụ nâng quyền mình lật thành chăng mình bỏ còn đôi tập bỏ tờ đài nâng ai nàng pro cầm nợ nâng ba bậc cam nâng về tầm đầu ở sàn nâng về chân về mền máu thật hẹp chung đôi tê bên đôi tham than chân dương cùng tha cha cha dương lồng ngon tạm bớt dương với mình prom yul bạch đôn quát ban giờ quát chơi tầm cao cam bị thi nô đầm bay ở mình nô tự quát hơi đầm bay ban ọp rôm nâng tại bờ mình nô yul ở hơi bạch vô mặt đông tự bỏ thế việc khát việc mình chân đành ấy tê hay ở vậy để bọn chúng ở bằng hai anh ta bờ lực chấm po của bụi nhiệt nó cứ miên để tệ khả năng đầu tiên sang kèm hệ sọc và tệ ta nó chỉ tiền làm con nơi lọ hay không sống ti khả đạt tăng hệ ta gia sát thanh là sáu và cả và tệ tệ khả năng tiền nốt từ chiều từ sầm rạch tam thán đầm bay chỉ bởi gió đo prai từng lái ở cả triệu vàng chân miên ấy cả hôm pi cả thừa tiền chấm po và sống anh nhẹ khả năng trả bịa thừa tiền chấm po và sống nó có tư tỏ sầm bám này, bị thập bát song đấy, bị mến sầm mát thập bát song, khăm ai nè, song nó không xa sầm nè, mình đôn, ai nè có cái sầm đai chẳng đai vì chỉ thầm mà đai chẳng, hay ban chăm bạch thập ra bị thập chấm bùa bát song nâng đầm bấy, cầm áo dương lồng yên chấm bùa bọc cuôn, bị thập song sầm đai từ đó sẽ hạ cung, đầm bấy đo ở chật dương nâng lồng yên chấm bùa bọc cuôn nọ, anh miền ở tận đây bên ngay to từ tiệt nè, mình miền miền trầm bình đăng thứ hai cả đời ở vậy thì dân cua prui bà rắm chả ăn tiền nên khăm ai dân cầm bông tè lên chết sờ lạnh như là bọt khăm ai này hay cả thưa khó cả chưa khó này cứ chỉ riêng môi cua ơi bà rắm sập ngày nắng bữa bên này khăm ai dân dân mình sâu cha bà rắm thế hay bà tam bò đặt tè với cứ thay dân pluk pluk
chú chân em khám em sâu tế càn bân bà bây nê chết khám em dương nằm khá nê chết thật đây bà tô khá nê khlăng bê chân tứ nọ tù mơ chú chân em chân hay nè ta chân nâng bà cạch bà cân khám em ở hai à nâng cu tè bùi bà rõm à nê mình mên bạch trâm bà bây nê tế bạch từng khu khá bà tiết bạch từng mô tình hạp hiệp chết tiết à nâng đà vây đi cu bà rõm xung bây tập nô khám em hòa ngay nê nô khám em lên sâu miên này miên tử mong chân nê đọc mà phây xam xa sập cho nam mà rồi cho nam tầm múc tầm bật tế nâng bò nà nà nâng sức tử rương đời cu ôi bùi bà rầm ca bằng cao bà bây nây rồi bọt đôn ta dưỡng có cột miên chạc khẩu bị sai bên chân ngay đây ôi miên là vây để xung co thạp bọt khám ai đây bần thật thà dưỡng sạc xa tớ ở vây nát đại viên miên phải gió cu rồi xa ở vây nát đại viên miên phải gió cắt bật thôi tớ hay bởi dưỡng con để chết tại đây bần tố khá nê mà cực thà à, mình chỉ là o bà màn đấy tình tâm khi nên đây mình tốt cua tình miên tầm nó sẽ ra ta cua thường mấy đầm bây và xà láng đầm bây của mọi việc bạch bọn bọc mà dưỡng nâng của mà dưỡng với mình được mà dưỡng đấy nè na trên trên xa na cái đó với mình cao mỗi trái với tôi là bởi riêng với tôi là bởi dô lần này ấy bị rương ca chui xung cung bị rương xây xây nâng cứ tha lưu cạnh đài pra chiếc chi mà rồi đoan lơ bị ca bọc bài bần này chờ nè cần là phật xe mua chứ phật sra mua cho sra lâu cái phật cũng uất khnề hay men phật cả là khai thế nè men phật cả là khai đi phật đập pi khai phật đập pi khai sra khla mà đập ha sập đờ la mà rồi đờ la phật nôm cháo luôn men kho ấy bình bỏ cháo được bài bắn nhưng mà bỏ bài bắn ọt về nhỉ phật sẽ nôm cháo sự văng tiết anh đang với cu đã ọp rồi mà tận đằng à rương bắt bong ở vây vây để chia bỏ chia đang chờ tiết bây chờ đại thông mà chiết xây được bắt bong ở hà nâng cứ chỉ riêng cùi prui bà rầm nè riêng bẹp con nâng bắp bay này chiết dân nết mà cứ thay chỉ riêng tôi ta để mình chỉ ở ai thông đồng ấy nâng à đại dân khơi vô tàu bạc kênh và xong khơi chờ anh po pía nó mà nẹt mà chán nâng miền chờ anh chán vô tàu mầm rệt mà nẹt vô tàu đo tàu mà rồi đờ la mà nẹt ấy mà chán mà nẹt nâng vẫn bị chờ anh khné bị khơi thì chờ anh chẳng hài hay lâu cùng bên chăn mà nẹt ai nà thì chăn hơi tức chạy nhiệt nhôm vinh tật đài năng ai hay về miên pê miên về lìa bất là rương ắt bị giao như là bay giữa mốc xây ra là bay pin tập tê này để nằm kia cua tè tè ập rùng cua tè rầm lực đạt tiền thường mấy ơi ở khmer nó chơi chạy rầm lệ chui nè cro tam mình ti pê ti ấy nưng cứ nè miên chỉ cho ra đài cầm bông tam mình toàn bàn thôi rừng năng tê nâng để trâu nẹ nè dô bai rồi còn nẹ đặc nôm bà tế nâng cú kết ở tình nơi cho nơi tình nâng ai rương ca để thơ tiên nè về lơ prom đai đình tụi nâu vọt nâng ở nâng dương xùm rùa bàn đó hay có về mình xùm bô ai đôi lơ thập buôn bòn vọt nâng ngồi chân tầng ơ việc khám yên bàn buôn bòn vọt chân tế bàn đồ lô nâu cơ bai thì krong tịnh tụi nâng tù mơ nâng tam vọt cho nâng bọt là hêm là hàm ọt tầng miên ấy chan phong mơ về một sọp á chết ta riêng quân ta ai nẹ tha nó cũng đai tù vọt mà đong đây ai bờ lô mình prate bắt thô vì đây từ rô xì rốt một tô đẹp đục đài mới tệ đi lô can là khang ai đó thấy cho tục lô trao nông vật cầm đài bàn cất cụ ấy đài